Upa T. Kamkhanthang tanchin tomkim. Upa T. Kamkhanthang ahihleh 1948 kumin Pearson mun ah piang hi. A pa ahihleh Late T. Thangkhogin, a nu Late Vungzam ahi. Amau unau mi 10 ahi ua, amah a upa pen ahi. Amaute ahihleh Late Sumzapau, Mistress Ngaikhawnem, Mistress Chinkhovung, wife of Suanthang Tombing, Late Thongzapau, husband of Chingzadim, Niangkhanching, wife of Late Dongpau Hangzo, Late Chinzamang, husband of Zamngaihman, Niangzalian, wife of Thangzamung Gualnam, Late Dongzalal, leh Siamzakap, husband of Liankhanmawi. Aman baptisma kum 1971 in ana tang a, 1974 in saptuam dan siangthou in Nu Hauzaching toh ana kiteng uhi. Amau gila gahgou tan guk nei ua, amaute ahihleh Late Ginkhanmuan, Miss Nianggouman, Mistress Nemliankim, wife of Late Liankhanmuan Valte, Late Ginmuankhup, Mistress Vungkhanniang, wife of Tuankhanlian, Late T. Pauminlian, husband of Ninghoih. Aman tu lel in tu nga nei hi. Service toh kisai, Telecom Department ah sem a, 1976 in LDC la len tou hi. 2016 in Section Supervisor ah ana retired ta hi. Khotang leh saptuam a kizatna. Khatna, Ministerial Secretary EBCC Pearson mun, 2016 akipan 2018 tan. BSI Collector, 2020 akipan 2022. Senior Citizen Welfare Association Secretary, 2018 leh a sih ta dong. Valupa YPA Pearson mun Unit, 2019 leh a sih ta dong. Chairman BYF or KTP Imphal District, 1985, 1990 akipan 1993. BYF Imphal Division Silver Jubilee Magazine, Commemorative Magazine, 1985 akipan 2010 a article, I lampite zongin en chian ni gelh hi. TBCC Tribal Colony, TBSUC Secretary, 2005 akipan 2008 tan, 2011 akipan 2016 tan. Imphal District Missions Committee ah hun sawt tak kihel hi. Imphal Division Working Committee ah leh ana pang hi. Sports, football lunglut mi ahi a, local club tasawn mi ahi hi. Vekin thei ni, nung chiangin thei ni, bang hang hi hiam? Khualin unau muai ni vak a leng in, nung chiangin thei ni, ei siam vek ni. Sihna'n i itte a lak mang chiangin, innsung dai lua in thawmhauhuai hi. Tuabang hun in khialte nuamsa ni mu, bang hang hiam chi'n lamdang san en hang. Nung chiangin thei ni, a vekin thei ni. Nung chiangin thei ni, bang hang hiam. Khualin unau muai ni vak a leng in, nung chiangin thei ni, ei siam vek ni. Sihphan muanhuai in khoni theu tun chi, ni tam lou sem kim in ngak lai leng. Sep gim tawl lungkham bangman ngai kei ni. Tua kongpi et lou i lut chiangin, nung chiangin thei ni, a vekin thei ni. Nung chiangin thei ni, bang hang hiam. Khualin unau muai ni vak a leng in, nung chiangin thei ni, ei siam vek ni. Jesu thupi a hong pai i mu chiang, pengkul ging in i te hon khawm di. Tua inpi nuam a amah toh om in, ei siam vek ni i lungkhamnate. Nung chiangin thei ni, a vekin thei ni. Nung chiangin thei ni, bang hang hiam. Khualin unau muai ni vak a leng in, nung chiangin thei ni, ei siam vek ni. Tunin Toupa, Covid natna ziakin a si a luang leng um theilou, it kingai teng leh ve theilou, kilauna khovel ah ka teng ta ua hi. Hileleh Pa, nang non theihsuak ziakin kipahthu ka hon gen uhi. Thessalonika nuam gige un, tawp lou in thum un, bangkim a kipahthu gen un na chi a. Toupa, thil tung leh nang hon theihpih a. Toupa, zan khomial leh lam haksa leh nang hon khotuah hon pi zel na hihmanin, ka nuam un, ka dam, ka kipah un leh nang hon theihpih ziakin kipahthu hon gen uhi. Nangmah mah in na lungtang tawng ua thu na gen a, amau na pia na khamuan kei ngal leh, kou a paikhawmte'n ka nem thei kei uh. Nang hon nepsak a, hon khamuansak a, zan khomial leh lam haksa pak lai ua Jesu. Tua banah hanthou lam ah, tawm bangkim ah a gal tuah Toupa nangmah hong kigolh zel a. Hiai hun haksa tak leh hun khirh tak ah Kha Siangthou nang lou ngal lam hi chu di koi hoh neilou ka hi uh chih a thak in hon theisak ka hi la. Na van khamuanna Toupa, zan khomial leh lam haksa leh ka na kiang uah ka hi chih na ong a hon zasak. zel ka gam vang khua, pi lam zuan zel in, sim lei gam la thia. Ang kua kha ka tamai ua Toupa chia khat veivei bang Pathian kianga vui uthuai khop dinmun in a, ei ua kha a, himahleh Toupa'n a, a itte, a mi siangthoute a lak chiangin a, eite pa ahih ziak, ei pasal ahih ziak a, ei hon gawt nop ziak a a lak ahi tuan kei a. En bel particular taka en hang a, ei innkuan sung kia i et chiangin a hih thei sak kei a. Pathian bang mohsak huai sak khop i di om a, hileh Pathian adingin a, a mi siangthoute kua innsung a kipan ahia, aman bang sem ahia chih omlou a, a tangpi a general hon en ahih chiangin a, aman a mi siangthoute a lak ahi zaw Pathian in a hehpih a, tuan kei a, himahleh ei lam a i en siam het kei a, vui huai bang i sa kha hi maithei, himahleh, Toupa'n a, hiai sihna tungtawn a, hiai thuakna tungtawn a, a hon hihhat a, amah hihhatna lamdang tak mai, i ngaihtuah sang a thupi zaw a Pathian in hon sukha hi, i deihna mahmah a. Tuni hiai innsung thawmhau huai mahmah, i khitui leng hul nailou a, tua bang a hong om i chih chiang leh thawmhau huai pen mah Pathian Kha Siangthou luahlumna lou in a, ei teng kia i lum zou kei ding ahi chih hi thei a. Huaiziakin Toupa Kha Siangthou, hiai innsung a mun awngte tengteng luah dingtu, hiai innsung a thawmhauna tengteng lakhetu, kahna mittuite hon nulhulsaktu, kapkap hi napi a leng, ihmu lou, zan khua om hi napi a leng, tawl lou a hon koihtu Pathian Kha Siangthou leh thilhihtheihna hong hi mahmah leh chih hi i deih mahmah mai a. I tuni vai dite khong i ngaihtuah chiangin, lungsim mitkha i theihsa, i totsa lampite hi haksa mahmah. Himahleh Toupa i chih tenten mah ana poimoh ahihmanin, tuni Toupa Pathian in a, hon hehnepsak a, Toupa itte tua bang a lak a om chiang un a Pathian in a it mite khovel a thuak nawnlou ding a hetkhiak chiangin, a nutsiat innkuante'n a i thuakna ah, Jesu Khrist mahmah leng sihna kia misite in a va hoh in a, awlmoh a, sa mahmah i thuakna leh awlmoh ahihmanin a hon awlmoh a, hong dim ngei ding ahi, chih i lametna i nei a. Tunin tua Pathian lou i kilametna omlou a, i mailam hunte tengteng zing chiang a thil tung dite leng thei amah Toupa Pathian ahi a. I tuahsate leng thei Pathian ahihmanin, i buainate, i lungkhamnate, i tuahte Toupa kiangah i lan khe lehang, Toupa a hih di dan khat i hon ngaihtuahsak mahmah ding ahi chih tanin a, i ding a. program simkhiakna kon nei dia, Evangelical Baptist Convention Church Pearson Mun Upa Kamkhanthang kum 73 vuina program, zan ni 14 July in ana si a, vui ni hi tuni ni 15 hong hi a, a mun hi Upa T. Kamkhanthang in la Venglai a hun dak 8, zinglam dak 8 ahi. Conductor hi Upa Ngulzathang, Vice Chairman ahi a, saptuam sik a thugenna leh thilpiak piakna pitu Upa Englal, Chairman, Tualsung Baptist Saptuam Upa Committee. Huan amah nuai a Mission Committee, Dorka Committee, BYF, BCD leh Upa Zite, hiai hun a aman, amah makaihna nuai a om vek ding chih hi ana thei leu chin deihhuai sa a. Huan a sunpi thugen YPA Pearson Mun Unit ahi ding a, inntekte hun, khamuan thugenna leh sivuina Pastor Suanmung Guite, Local Pastor ahi ding. Huan a saptuam record dan hi, a pa min hi a hon paisan sa T. Thangkhogin ahi a, Upa pa Kamkhanthang pian ni, pian hun hi May ni 3, 1948 ahi a, a zi hi Nu Hauzaching ahi. Baptisma hi 1971 in a Pastor P.K. Englian khut a na tang a. Tua a zi toh 1974, October ni 17 in Pastor P.K. Englian khut a kitenna ana nei uh ahi chih hi phawk dia. Huan a, hiai hong kigelh khalou, vualngaih kipawlkhawmte hun hi kon pe masa ding a, a zomin Senior Citizen Welfare Association te toh kizom dingin a hun hon pe masa ding ka hi chih, hiai hun zang dite'n ana thei leu chin chi in a ka hon theisak masa hi. Bangteng hileh thilhih khempeuh hi Pathian ompihna i tanna dingin a Pathian kiang a thumna kon nei di. Ka Pa vantung nungsang pen a zangaihna leh itna kim a hon kemtu ka biak uh Pathian. Ahihkeileh Toupa, tutkhawmte tuk theih nawnlouhna hun non phusak tou a, tua toh kisai in a, a ziak hi khovel a hipi len ziak ahi a. Tuni'n ka seppih it mahmah vualngaih kipawlkhawmte'n ka member uh, a member uh it mahmah sunna hun thilpiak hon nei ding ua, a zomin a Senior Citizen Welfare Association te'n hun a hon zang zom ngal ding uh. Tuni'n inntekpa vualngaih kipawlkhawm 2009 a ka na huh uh a kikut kha kum 10 bang na pai ta. Amah leh active mahmah, 2018 apan 20 sung finance secretary na len a. Tua 2021 apan 23 a dia kha vice chairman len lel ahi a. Poi petmah a poi i chih na gen pha kei a. Ka sun petmah ua, sun thu leh kon gen a. Tuni'n a vualngaih kipawlkhawmte'n a member te sihna tuak om chiang a dangka 5000 piak a, gal a, huan a puan dum a luang khuh di chia. I theihsa mah bangin huai kha tu dinmun a hi theilou ahihmanin, innteknu khut ah dangka 5000 leh puan dum kon pe khe ding a, tuni'n a saptuam program lak a hiai theihsak tak a saptuam ministerial committee te'n hon na guan tungah ka kipak petmah ua. A zi, a tate, a tute, Toupa'n ompih hen la, kou leh ka thuakpih mahmah ua. Ka hih theih sun a thumna te'n a delh zui zel ding ka hi uh chih kon gen hen la, hun sau leh zang kei dia. Tuni'n a innteknu, Nu Chinghauching hong pai la, hiai dangka 5000 leh a galna leh a puan dik, puan dum kon tawi hon laksak leh uchin hon zou mai di aw. Senior Citizen Welfare Association, Pearson Unit in a, i theih khomkhom a unit kem a ka om khawm lai in a, ka thang in a, i tak lou pi in a, gingta nailou, damlou hi sapsap leng leh, hichi guih din, gingta nai hetlou ka hi. Hon paisan ui a, Pathian vaihawm ahi chih phawk a, poi ka sa mahmah uhi, unit min in a, amah sunna ka hon puang a. Tua banah gen nop sek a om a. Senior citizen member hihna hi a ut peuhmah mi kum 60 tunglam mi hi peuhmah kha chiklai peuh a registration bawl thei ahi chih leh ka hon puang khawm a. A kikiam zel a, a kipung zel a, bangteng hileh, tuni a Pa Thang hi unit a ding a mi poimoh, khosung a dia mi poimoh mahmah hi ziakin a, biktakin a, nakpi takin a, ka sun uh ahi. Banah amah mun secretary na leh na hi a, a mun luah di bang leh ka kizon chiang un muh haksa mahmah ta in ka thei a. Amah bangbang a tung a nuai sawk man thei di mi lak a kup tak di ka om het kei ua. Member te hi upa pipi a kihih tak ziakin a, huaiziakin khangthakte kum 60 chiang a a hat lai deuhte khong bang member nei leng chih hi uthuai mahmah a kisak ziakin leh hiai senior citizen kichi hi koi mun peuh a leng, zatna tampi om ahih banah, i khomin mahmah a member omlou a, unit omlou i om ding uthuai lou ahi. Huaiziakin a tawmngai thei kuate hiam khat in a kalta sang a member a sih chiang a kikal zel bang in a, miching in a, hiai kalna hi hon sansak leh ka ngen a. Saptuam sikap sunna leh thugenna, thilpiak piakna, Upa Englal, Chairman, Tualsung Baptist Saptuam Upa makaih in tun hun, amau hun i pia hi. Chairman pa Upa Englal, amah i sam ahi. Tuni hun hi, denan chihsa bang na zat di thuai mahmah mai a. Pa Thang hi, a pa mai mahmah a. A it huai mahmah ahih ziakin a, ei sang a it zaw, ei sang a deihsak zaw, a na a sep Pathian in hon laksak ahi, chih hi i kinepna ni leh chih deih a, hiai hi kon gen masa hi. Pa Thang hi, nekzanna toh kisai in a, hiai taksa in a phai lam a na om tam zaw a. Tribal colony a om sung a kizatna tamlou, ka na kan ka theih kha, a kithei kha zualte, a kimin zaw kithei man het kei a, hilele tamlou kon gen lang zual dia. 1980 malam in a Sunday School a superintendent na hun sawt tak tribal colony a na sem ahi chih hi, a kithei a. Huai ban in a KTP, tua NBOF i chih kha, KTP leader a kichi a, chairman kha, KTP leader in a hun sawt tak tribal colony a na pang a. Tuailai 87 i chih Lamka lam a om a kha. Huai a amah makaihna in a tribal colony te la pawl in a, khatna hiam hi'n ka thei a, huai kha lawmman nong lakpih ahi, amah makaihna in a. Huai ban in a, tribal colony saptuam upa committee a leh secretary na tam bangzah hiam tak ana pua, ana sem kha hi chih hi, om chik in a huai lam a na kizatna kimlou tak in a kon gen lang zual a. Amah hi huai a a hun sau zaw zat khin nung in a, ei khua hong pai in a, upat nung pension nung himahleh, ngah suak tak leh tuipai kik kei in a ei saptuam a leh. Hiai a program a en le uteh, hong kizatna tampi a kigelh a, i tawi vek ei zat kon sim vek khol kei dia hiai hi. Amah hi phatuam ngai tak in a, i saptuam bang nasatak in a hon tawp khalh a. Biaknate, lasaknate bang nasatak in amah hong lunglut a. Biakna lasakte bang amah ziak i chi mai dia. Hong nuam sawt mahmah mai a, a it huai pen mah a, huai ban a keimah mimal tak in a leh, ka na kisai kha mahmah ua, keimah mimal tak in a leh ka it mahmah a, ka ngaina mahmah a, hilele ka ngaihnat bang tu na hi ka na pha zou kei a, ka kisuang lah a, bangteng hileh saptuam in ahi, tuna na hi, i chan lian mahmah ua, amah hi i it pen mah a, hilele i hih theih om nawnlou ahihna, amah hi i itna thu a thak tak in ahi. Saptuam mite lak ah, saptuam sik leh tang in a, sun pen mah hi, inntekte sun mang bang a saptuam mipite'n hon sunpih hi chih hi ka hon puang thakthak ahi. Tuna hun na kinawh sim tot ken leh hun sawtpi kon zang kei dia, tanchinte leh tawi vek hi zel kon sim khe tuan kei dia. Saptuamte'n amah itna a suklat theihna omsun galna hiai ah teng, sum teng 2000 kon pe di ua, huai khit chiang a bel khat toh, puandum a luang kikhuh sek himahleh tuni'n i hun zat dan a lemlouh ziakin a bel toh puan kon koih khawm di ua, huai inntek nu'n a hong sansak leh chi'n a kon ngen di. Tuna sim pen toh hen la. Hiai sim hiai sa dia kigelh. In loving memory of late Upa T. Kamkhanthang by EBCC Pearson Mun on 15 July 2021. Saptuam Upa Committee in a hun zat uh hiai tan ahi dia, tuna saptuam vai mah in a Mission Committee te'n a hun hon la dia, huai khit chiang a Dorka te'n a, BYF te'n hon zom di ua, naupang pawl te'n a, huai khit chiang a upa zi te'n a, huai teng a banban hong kizom leh saptuam vai toh kisai in a, huai chiang a conduct in a ban hon la di. Tuna Mission Committee te'n a hun hong la, la banban a hon kizui leh chih hi theisak ahi. A ngaihtheih toh pan de mi chu ka hi a. Tuni a i sun uh Upa Kamkhanthang hi. I thuai pen mah, Mission Committee a leng, tua hiai a kigelh kha kei a. 2017, 18, 19 tan hi, tan lui a member a na na pang ahi chih hi ka hon puang dia. Kou Mission Committee te leh ka it mahmah ua, ka itna uh suklatna in a hi, i nam puan in a ka hon tuam, i chi diam a ka hon pe di ua. Huai hi ka itna uh, ka suklatna uh ahi ding a, huai sung in a a om kha leh hiai Mission Committee te hi i omna chiat a amah zahna in a ding lehang ka hon di. Inntek nu'n, ula, mai leh. Kam khat chauh kon behlap mai. Hiai mun kha Mission Committee member te'n a, hun sawt tak office a ka zat uh ahi a. Van bobom zingkal chih ka zon chiang un a, hiai mun a ka pai khawm ua. Inntekte siamna in inntekpa fel mahmah, group guk ka hi ua. Table neu chikchik group khat chiat a dia na koih a, huai a ready made in a, pen khong, paper khong, ahihkeileh singpi khong, a mansa diam in a na koih zou gige a, thupi ka sa mahmah mai a, tomchik a gen in a, Pathian nasep ding in a, Pathian nasepna ding a, a khut a khe a kin gang a, a kipumpiak vek mai a, huaiziak in a, Upa Kamkhanthang ziak in a, Toupa min ka phat uh ahi, ka kipak e. Upa Kamkhanthang vuina program chih mawk hi haksa mahmah. Sam gelhtu'n a, Toupa vaihawmna te mihing a dingin a sut vual lou ahi, sut zoh vual lou ahi, a chi a. Mihing ngaihtuahna dan tuh sut zoh vual lou, bangchidan a di aw, bangchi a ka di aw, chih a mah ziak di Pathian vaihawmna theih zoh vual ahi kei a. Huaiziakin Pathian program hi zui mai hong hi a. Hoih pen mah gen di leh, tampi om leh gen di leh kithei lou, cha lungsim kha bu, e bu dan in a om a. Nidang lai deuh khong dan khong hi hen la. A kiang a tuin zut zut in ka mai leng saptuam mipite'n chih khong bang mu huai mahmah. Himahleh mi tuan kithei lou hi la. Hoih pen mah. Hiai ka hong din sung in a, Dorka committee te hi na omna mun chiat uah, tuni a a luang tuam kha theilou himahleh tuam bang a kingaihtuah in a, na omna mun chiat uah hon na dinsak leu chin chin ka hon ngen di. Na omna mun chiat uah. Dorka te'n a, sihna tuak om chiangin a luang hi puan ngou in kituam in. Upa ordain te hi puan dum toh kithuah in. A puan ngou pen uaipite tungtawn in hon na tuamsak un chi'n a luang a kituam ta, hon na tuamsak un ging ta. Tuin a, amah, hiai a, a luang tuamna bangin ngaihtuah in a, innte mun a hon sansak leh, huai ka sa tampi, ka gen thei kei, ka tung ta di. Tuni'n a, kon gen lai tuam tong. Tengnu, Hauzaching hi, Dorka a, ka treasurer uh ahi a. Tuni'n a, na lawm na vualte, na Dorka pite, tengteng in a, ka hon thuakpih mahmah uhi chih hi, ka hon gen a. Hiai tan a semtu Pathian in a, a maban, na maban uh leng Pathian thei mahmah di hi, amah hong kigol di hi, chi'n khamuang takin om le chin chi'n ka hon deihsak uhi, ka kipak e. Tuni'n a Pathian vaihawm en chiangin a mihingte'n a siam a haksa mahmah mai a. Tuni'n a i kilamen het kei a, i Pa Thang hi, i saptuam a, i Pathian gam nasepna, na makaihna, i tampi tak gen di om a, i huchilou in a tuailai lam a, amah bang hi tuni'n a ngaihhuai mahmah, amah tungtawn in a biakna phatna lam bang a khantouhna i chi diam a, i tampi tak in a i mu a, nidang in a kum masa, Covid om ma lam khong bang in a na sam, tuailaite bang hon sam sek in a, lakhum di khong hon genpih sek a. Amah mah in bang a sumte bang hon seng a, hichia la, i Pearson tuailaite min a, i video bawl di chih khong bang, lunggulh mahmah in a, huchi'n a, i kihoulimna khong ka na nei tou zel ua. Huaite lungsim a nei kawm in a tukum bang, i Covid khong hichi bang hong omlou hileh, huai khong, i nei tou di chih a kisawm lai in a tuni'n a hi amah hong om nawn kei maimah a. Lehlam ah, tuailaite'n, i tuai ka sa ua, sun petmah ua. Huai kawmkawm in a, i Pa Thang a hong hi chih leh ka ngaihtuahna, thil tampi a hong lut a. Huchi kawmkawm in a, Sam gelhtu David in a, i Sam 73-na i chi'n a na gelh a. I mi hoihloute hiam, ahihkeileh, leitung mihingte kitehna dan a, mi a hoihlou zaw a i theihte bang, natna. Toupa'n hiai sihna tungtawn in a, ka lam vualzawlna tampi na. Pathian program bawl zang dingin i hiai zai tai khawm a. Tuni a i na sun Pa Thang, i Upa Kamkhanthang hi, i thuai pen mai sa, i saptuam, Pearson mun saptuam a ding a kin muanhuai mahmah ta ni na hi. A diak in a naupang pawl in a sun thu saina ka hon puang ua. Tua ban ah saptuam vai hi in a, mimal ahi ta leh Pa Thang hi thupi ka sakna mahmah hi leh mi pahtawi dan a siam a. Huan a mi encourage dan a siam a. Huan a kholak a kimu lehang leh, ei mahmah mi houpih masate ahi a. Tuni'n a i thuai sa a, amah tung ah hi tu leh tu a hichibang thu gen dingin a ka na kingaihtuah ngei kei a. Hoih leh ka sa a, i huai leh ka sa a, leh tuni'n a Pa Thang hi sun pen mah ka hi chih kei mimal takin a ka hon gen a. Huan a saptuam in a vai a neih chiangin a naupang lam bang a, kua hiam a man a lemchang penpen a hon sansak leh chih hi, ka hon ngen ding a, huai ka hon zoh nau lung ngal ding ahi. I kingaihna thu gen gen di chi leng kigen sem kei dia. A it vek hi a, khual leh tual a hong paite, na vek un i Toupa Jesu Khrist min chibai ka hon buk ahi. Tun a, ka ginsan kon gen pah dia, hun sawt tak a pan in a, Upa zite'n a kigalna ding in a, upa zite sih chiangin leng, ahihkeileh upate sih chiangin puantung in i gal ding chi'n a thupukna ka na la ua. Tuni'n a hiai in a a hong tung ta mai a. Ka itna uh hi a thu in gen siam kei le ung leng, hiai puantung hi ka itna uh ka latsak theihna tawp uh ahi a. Huaiziakin, inntek nu'n hong sang leh chi'n hiai teng tomkim in ka hon ngen ahi. Amah leh ka lawmnu ahi a, ka sunpih mahmah uh ahi. Hiai teng in hon zou ve. Saptuam vai lampang kha, mangngilh a om khak leh kingaisiam, kinget thak thei, kigen thak thei ahi a. Tuin a, sunpihna thugen, YPA Pearson Mun unit te hun i pe nawn di. Tu zingsang hun in a, Pa Kamkhanthang, YPA Pearson Mun unit vanpa in a, a leitung khualzinna ana zohna toh kiton in a, YPA Pearson Mun unit in a petmah ka hi uh chih hi kon puang masa ahi. YPA Pearson Mun unit term tukum April 27 in a bei a. Term thak ki, a tin leh charge kila khin ta. Mohpuakna bangkim tuan fel hita. Tuin a amah leng val upa ding a kiguang thak himahleh hichibang dinmun a hong om phut hi poisa petmah ka hi uh. Huan a, i khosung a Covid toh kisai a lusun nai tuah chiangin a, a luang buaipih dingin a, YPA lam in a mi ki volunteer dia kizong a, huchiin a tangval phatuam ngaite hong ki volunteer zel in a, tuate'n a luang i buaipih zel a. Hiai a a kit silh dingin a mi i kizong sek a. Himahleh tutung in a YPA Pearson Mun unit val upa ahihna ah inntekte hi in a, tangval phatuam ngai ut om mah himahleh uleh, val upa hihna ziakin a committee in a, a PPE kit silh dite bang leng kimansa in a ki om ta a, committee in kibuaipih ding ahi chih hi ka hon puang ahi. Tuni'n a Upa Kamkhanthang, khotang vai hileh, saptuam vai hileh, mi sulimtu pen, khosung ading a hichi khachi nih nih chia idea hon share khe theitu i sun hi chan lian i sa mahmah mai a, i sa ahi. Tuni'n a za, hon gen sau zek leng, khalui zek in a, a tapa pa in a sun ta ua. A lunggimna, a lungkhamna, mangbatna leh bei nailou dia tua hichibang a aman hon tuak tou zel hi. Mihing lampang a theihsiam haksa mahmah hi. Hilele Pathian hing neite hihman in a khamuanna hon pe mahmah leh chi ahi. Tuni'n YPA in a ka sunna thu hi ka gen di zah leh ka gen siam kei ua. Mailam hun a kalsuan touhna di bang a leh hon hanthawn bangzah hiam om a, tuate leh kisem suah man lou ahi a, koi sa pen mah ahi. Tuni'n hihtheih om nawnlou ahihman in a, i hih sek bang in a, a luang lah ka kituam thei nawnlou ahihman in a, ka itna uh leh ka zahna uh leh ka sunna uh ka daksakna uh a, i nam puan i innteknu Nu Ching in a hong laksak mai henla, i a luang puan a tuam bang in a hon na ngaihsak mai le uh. Hiai hi ka hun zong na uh hi. khamuang. Pearson mun in a sunna thu hon gen ua, tua sunna thu gente tengteng leh thilpiak a luang tuamtute tengteng tungah kipahthu i gen a. Tuna, tuni a sihna ka innsung ah hi kha nih leh kim pai nailou in a, nih vei hi ka tuahna uh ahi a. Hi lele tuni in a, Pathian in a ka tan di ua, ka u tunga vaihawm hi din ka gingta. Huaiziakin a, i duhthusam hi kei lele tang i hih tak chiangin a, poi, lele poi chih theihlouh dinmun in a ki om a. Himahleh hichi hi napi in a, tuni in a, i gam dinmun dan in a, mipi hon ngaihna tampi na hong paikhawm zel ua. Tuma in a ka ta mi min hi a kisun a. Huai leh tampi tak na hong pai ua, tanau laina leh a gamla tampi na hong pai zel ua. Dan in a phal kei chih lei thei a hi lele, nong uapnate uh hi thupi petmah ahi a. Huaiziakin a tuni in a khual a tual a nai a gamla hong pai tengteng na kiang uah kipahthu ka hon gen masa ahi. Huai banah tuni in a saptuam vai ah pawl tuamtuam chih nih hon gen mai thei thei siam dia. Kipahhuai petmah mai a. A tam mahmah mai a. Huai banah YPA te, YPA te banah YPA Task Force te pan hon lakpihna bang gen dawk louh theihlouh ahi a. Huaite bang a leh thupi petmah mai a. Huai teng hiai lam hiai tan hi henla. Tuni in a ka u Thang hi a thupi dan hi hoihna lam ah hi ka pha het kei a. Hileh ka phakna a om a. Ka phakna chu siatna lam ah hi ka pha a, a hon pha zou kei a man a. A dikdik in a gen mai le ha. Huai kha ka u Thang hi ka phakna, ka phak louhna hi thupi petmah hi a. 100 a 100% hi phalou ka hi bangkim ah chih hi ka gen a. Huai banah ka u hi mi nek ngaihna hi a lian mahmah mai a. I lut nak leh nek di, dawn di zong huchi dan a, hichi a na pai tou gige hi ua. A dangte leh innkuante leh thou in a, huai hi ka khiaklahna mahmah hi a. Tuni in a, tang khat ka kisa a. Hi lele panpihtu di a nai, ka ute, Hoihnute, Mamante, Niangboite, Kimboite um a kipahhuai ka sa. Huaiziakin a, huaite khong hi ka ngaihtuah chiang in thupi ka sa petmah mai a. Tuni a hiai zah zah in na hong gal teitei uh chi lele a dik din ka gingta. Huai hi kipahhuai petmah hi chih hi ka hon gen a. Huai banah tuni in a, ka u Ching leh kon pe dia, Maman toh Kimboi kha zan in a YPA Task Force Pearson mun in a test din a paipih ua, huai a hong negative ua. Huaiziakin a amau a lai ta a lai domtu ahihman un a, amau leh hon gen uh hi deihhuai ka sa a. A ziak chu, a lai ta a lai a sunga ei leh ki om khalou, ki dom khalou ahihna ahi, huai hi poimoh ka sa a. Himahleh tun a, a masapen in a ka pute ka hon pe ding a, ka pute hon hih dandan in a ka pute hon hih di ua. Huai zoh chiang in a ka u Ching in hon hih dia. Ka u Ching zoh chiang in a Mamante, Kimboite, Niangboite, na ut uleh na hon gen tou vek di ua. A huai a na kem khate hi poimoh mahmah ahi in ka ngaihtuah a. Huai kha kei zohna hi mai henla, a ban kong ding nawn dah mai dia. Huai chiang in a zan ni ni ka om vai a, ni thum ni li, ni 10 ting lou di om tung in. Mittui om se lou, kikha se mahmah lou, zan tak khua leh kihut chi den. Tu zing ka thuah a pat in hi, mittui hong om a. A haksa. Mittui leh om theilou di dan in mu chi leh. Amah hong biang mawk tu zing a pat kha huai hi a. Gen di chi leh hi tampi gen di om a hi leh leh. Hiai teng gen dia, a biktak in a saptuamte, YPA te, banah, task force te, in mimal kuapeuhmah a gamla nai, i na tungah kipahthu kon gen a. Zou khol kei a, tua dan in i a ngaih theih pen a ka genna dan ahi dia. Bangteng hileh. Tuni'n a, den a siam kap chih bangin, i khosung dan, thalna dan, ne, tere top taktak theih luat lou lah, zahtak lou theih lou ahi a. Huaiziakin hiai teng, om taka nong tut khawm theih ziak un, upate makaihna program hoihtak zang thei dia omna tungah, upate tungah leng, program hoihtak hon bawlsak leng kipahthu ka gen a, huan a, hiaite paikhawmna ah hi, tulai hi, i khut a kisawk a chibai leh, poimoh nawnlou. Poimoh i lungsim a om hileh a tak a i ngam nawnlou ahihna tungah i vek ua kon chibai nai in a, a pu ka hihna zal in a, ka ban kon zak leh kon chibai nai hen lan. Huan a tu Kamkhanthang ka tu pen mahmah uh ahi a. Ka pa hun lai a kipan in leh tuni tan pai. Amah hi bang hiam hun ah hi chi bik leh, thil hi nengneng a kineihna hun ah hi. Ken sung uh chawnmawitu pen leh, a hun gei a mi pahtak dan bang a siam a, huai hi, huai lam ka ngaihtuah chiang in a, amah ka itna uh hong suak huaihuai a. Huai kia hilou in a Kamkhanthang hi, thil bangkim ah den a, YPA te leh, mission ten leh a gen bang un a, thil bangkim ahihna thadou tak in a, innsung thil hileh, saptuam thil hileh, huai hi, phathuai ka sa mahmah. Huan a pi leh pu tungtang thu ah hi kou kizopna pen ahih ziakin, pi leh pute a ngaina a tawisang siam a, huai ka hamphatna uh, amah lam ah, amau lam ah hi bangpi a haksatna uh ka dokkangna uh leh a om tuan kei. Hileh amah hi, innsung ah inntek tak a mi chawimawi dan siam, mi pahtak dan siam, pi leh pute zahtak a ngaina mahmah. Huai hi ka hamphatna mahmah uh ahi a. Amau innsung thu lam leng ka gen kei dia, kou toh kizopna gen, va ge houlim dan in gen din hoih ka sa saupi a om a. Kaihlam ah ka teng khawm ua, Pearson ah ka teng khawm ua. Huchiin a, tuni tanpha in a, hileng ka tuh pen un leh a sanggampa Siamkap om lai mah leh, amah hi piang masa ahih ziakin, kou inn khawng a neu deuh lai khawng leh kou inn khawng mah a giahna hi a, ngai khawng nem te khawng leh a piang a, huchibang a ana khankhiakna uh chi leng leh chi. Kisuang lah huai lou. Huchibang a na om khawm kha na ki, bang chi dia. Ka kizopna tu leh ta hihna ziak kia hilou in a, huchi tan pan ana om ziak in a, lungsim ah a dim a, zan lam in a thou leh ni, sep nawn ni in a ka thei a, damdawi in a om nu. Ken Lingsiphai ah leh va om e chih bang leh te, kei ka pawt khiak lou ua ziak in a leh, huai pia ten, ya, pau lam chih bang leh ka sa. Huai zaw leh, bangtan a chih leh ka thei kei a. Huai hi damdawi in a om ahihdan ka thei in a. Ka lungsim ah a dim leh ta. Amah kia hi ka lungsim ah om a. Thou leh ni in a, amah damdawi in a om nu in ken phai lam bang en zat zat san. Hi lam ka damdawi in a om a. Ka pu'n thumna hong neihsak e, a chi a, hoih nu in a hong sam a. Ka va pai kei a in a. Aman a phone in ana ngai a. Kou hiai a thumna ka neihsak ua. Pathian mah khuk ding in a, lungsim tengteng in ka thumna leh pai lou lua in ka thei kei, dam ngeingei dia ka koih lai in a. Zan in bang in leng an si keu ni a ne chi. Huai thumna ka nei ua, thumna ka neih zoh in a kam khat a hon houpih a. Huchi ka kihou tawpna, ken toh amah kiang a bang gen leh gen ngam lou chi leh. Ka thumna na ngai ka gige a. Amen. Topic a, kipak a chi ka za a. Huai hi ka kihou tawpna hi mai. Huaiziak ka lungsim ah bang hiam a pum dim a, khitui kai zen in kou in a leng ka room ah leh ka innkuan ka thum khawmna uah leng. Huaiziak in zan teng in a ama dia thumna nei leh, Covid ka kisai in a, pia in a, pia koi ka na, kawlmawh dan leh, hun nanung taktak kipan. Hun nanung ahih banah, a nanung lam ahihna, a taktak hi, a haksa kipatna bang in a ka ngai. Huaiziakin, na khat innkuanpihte hotdamna thu a muang e chih kei ka lungsim a lian pen ahi a. Huchi mah bang, Hauchingte, nuta hon leng, Pathian in a houpihna hon den a hon zak ngei din ka gingta. Khamuanna hoih zaw, pasalte, tu leh tate tungah khamuanna, tua sanga dinmun tu sun in a, gen thei kei lou zen tel dia. Chih hi ka lau sim a hi leng, hun paisa a ka kituina tuam tam mahmah a, mah din tang a tungtang ahi. Tu sun in a siam kei leng leh ka lungsim a om tawm chih va gen vang lou leng saupi gen dia om a. Tawm thei pen hiai teng ton gen dia. Suannou ang khak leh te ka chih leh man a zang tu leh tam ta ching chih. Ken, kou teng ka gen di nangawn zou in a chi a. Ken, kou lam a ken hon zou kai mai ken. Ka kipak e. Mipi hong pai khawm te tengteng na vek un a, Toupa Jesu min in a chibai kon buk uhi. U Thang hi a ngaihhuai dan leh a ithuai dan sut ni chi leh kisut seng lou di ahi a. Tuni a hichibang a hon itpih a, hon sunpih, hong pai khawmte tengteng tuni in a hi Pathian in a hi a tam sem in a nou lam pang a vualzawlna hon behlap sak leh chih leng ka deih a, huan a, U Thang hi sawtlou chik hong damlou ahi a. A lungsim ah hi mi min hi a om mahmah a. Hichian paisan di ziak leh hi maithei dia. Pathian in a Jerusalem thak a kimukhawm dia, chia. Hotdam tate hon na bawl mahmah kipahhuai ka sa a chi sek a. A kipak mahmah den chiang a huai a kimukhawm di chih khawng a gen a. A gen gen sek a, a gen leh gen. A bangkim teng in a huai a kimukhawm di thu a gen a. Huan a, zan hal, damdawi in a lut ni a ni zing nawn hiam in a hi. Huai a washing machine lei a ka pai leh, ka lungsim ah hi Naomi thu a hong suak mawk a. Naomi in Bethlehem a kik nawn in a hi. Naomi in hon chi nawn kei un la, Mara hon chi un, a chi a, huai teng chet ka lungsim ah hong om a. A bangchi dan hi hiam chih ka ngaihtuahna hi. Ahihleh a taktak in a tuni in a, kou tung a hong tung bang in a, ka ngai a, Naomi te nu ta hi ka bang zou het kei di uh chih leh ka thei a, tuni in a. Hilele huai Laisiangthou in a, huai ni nih ni thum paisa in a hi ka lungsim ah thu a gen a. Tutung hi mak tak mai in a hi. Chia lungsim lungmuanna om theilou chi dan khat in a hi chi in a ka om ua, ka ngaihtuahna uh. Hilele mi hon thumpih te ka ngaihtuah chiang un hi, saptuamte, mimal malte, pastorte, hon thumpih chilou omlou ahih ziak in a, Pathian in a hi thumna hon dawnsak dia, a hinnate tomchik hon bawlhoihsak di chih ka ngaihtuah lai un a, hichibang hong tung a. Mihing lampang a chu thuak siam haksa petmah a. Himahleh, ut in ut kei lele, Pathian lampi gel hi zuih ngai ahih ziak in a, zuih tou mai di ahi dia. Tuni in a hi ka naute kon chi dia, ka sanggamte uh, ka tate uh, tuni a ka tung a hoihnate uh thupi ka sa petmah a. Hon itnate uh a thupi a, amaute ziak in a kipahthu ka gen a, tuni a innsung a thawmhau lou a hon koih ka tanau, a biktak in a ka sanggamte uh, huan a ka hih di, ka sik leh tang uan teng zing leh nitak a hon diansak uh. Huan a ka tang ua damdawi inn a ding, ka tang a ding Kimboi, mama, Kimboi nu leh pa tung a leng kipahthu ka gen a. Huan a Niangboi pasal, Lialian nu leh pa tung a leh Lialian tung a leng kipahthu ka gen a. Zan kim, zan khang chilou in a hi diang gige mai ahi ua. Huan a, hon lawh tuan lai mai leng. Pakapte dam a om khiak ua kipat a an piak, an kou ka pe uh ka chih chiang leh phal lou uh. Kikhop a a itna uh sulang. Tuni in a hi, a nu Dimte hitaleh, a nu Mante hitaleh, damdawi inn lam a ka sik ka tang ua ding gige kou nu ta tuh hichi mai ka hi ua. Hileh tuni in a hi, ka naute, ka sanggamte, ka tate uh tung a leng Pathian min in a kipahthu ka hon gen a. Huan a tuni a gen sasa himahleh, pawl tuamtuamte'n a hichibang a na hon uapna tung ua hi ka kipak petmah ua, tuni in hi Pakap gen bang in a hi hun paisa hi hichibang ka na tuak ua, tuni in leng ka tuak zel ua. Kou a kia dia dia aw chih bang ka ngaihtuah a. Hilele, kei hih theih ahihlouh ziakin a, Pathian vaihawm ahih ziakin a, tuni'n a hi ka sel thei kei ua. Hiai tan tung ka hi ua, himahleh saptuamte bangin tuni'n a hi program hoihtak na hon bawlsak ua. A tanchinte genkhiakna hun bang hong om zek thei ka chih chiangin a hi ka kipak a, ka ngaihtuah a, zan khawng, zan hal khawng in a, a tanchin a gelh dek sek a man leh, ei khawng tanchin a chi sek a. Tuni a ana gelh khiak lou bang hi poi ka sa pen mah a. Himahleh, tuni a bangzah hiamte hon kaikhawm sak a, hon gelh khiak sakte tungah leng kipahthu ka gen ahi. Tuni'n a hi, bang a pat a bang a zoh dia chih leng ka thei kei a. Tuni a paikhawmte tengteng tungah kipahthu ka hon gen ahi, hiai teng kon gen dia, tun a ka tate kua pen in hon gen di ua mah, a pa a koi dan khawng. Kei a i damdawi in leng lut kha lou ka hih ziakin a amau hon gen le uh. Ya. Ka pa hun a thu gen ding di leh ka kiging sa ngei ya. Ka pa hi a khosik leh a kipatna sawt kei a. Tarik July ni 1 vel a kipan ahi a. Huai ni zingin vok ana hong la a, ka om nuam hetlou hi ve aw chia, mit khu bang a niam del del a. A chih leh date 2 in leh a khosik in a pha zel a, ka pa hi a lunghimoh pah a. Amah chu doctor om hi ven, doctor kiang naih pah di, dam kei leh chihte hi a, amah a zingin a, amah mah in a RAT va kitest di ua, ko va ki ensak di casualty a chi a. RAT va kitest pah a, July date 2 in a chih leh hong negative a. Damdawi nek di toh a hong pai a. Pathian nin leh a khosik a hong om, ka khosik a om zel, a pha zel, a chi a, a chi a. Amah leh lungkim lou, RAT a negative ahih chiangin a, a chi a, a chi. Date 4, Monday nin kha, RT-PCR toh chest X-ray kila di a chi a. RT-PCR va kitest a, chest X-ray kha thiamhoih sepna mun a va kila a. Huai a radiologist doctor pan kha, lung infection om zek a bang, COVID hi maithei, hilou maithei, chi a hon gen a, chi chiangin a. Inn a hong pai takin a, na hih khak tak leh, delam chia kiven kan om ken teh ka chi ua. Ka isolate ngal ua, chih leh kha, chih leh typhoid kha, chih hun vel a typhoid vei gige, Imphal ka om lai hun leh khatvei bang sih sual zen in typhoid a hon vei a ka pa'n a. A chih leh, ken leh typhoid leh test in hi ka chi a, thiamhoih kia zingkal chia. A test na di blood sample lakna di hon tawi inla, ana la aw, kei lah hong kivei theilou ka hih chiangin a ka chi a chi. Thiamhoih in blood test la dia va pai tou a chih leh oxygen level hon et leh kha saturation ana down in. Sim a 89, 80 vel a level in a om uh niang. Hon phone suk a dak 11 vel in sun a kei khang lam a inn a om. Chih leh kei leh patau tai tou pah in, chih leh doctor biak hoih phone pah. Pi Biak, ka pa hichi kha chi ahi a, bang ka chi di ua chih leh OPD a ka om lai hong pai suk aw chi. Kou leh ka u Kim toh ka pai suk ngal ua. A chih chiang a kha OPD a hon en, damdawi hon gelh, CT scan va la phot un hon chi, CT scan la ta. A film tawi unla, a film hon tawi unla, hong lak nawn un, a film ka tawi ua kon lak chiang ua kha, COVID dia hon muang moh ta uh, na ki admit di ua. Na RT-PCR test uh i ngak kawm un a, COVID isolation ward a triage kichi huai mun a na om phot di ua, hong positive leh a tung a na kisuan di uh hon chi. Huchiin a, a van di khong sa in a ka ki admit ua a chih leh. Huai a damdawi in hospital sung a lut sung un a TrueNat a hon test ua, dak 2 zoh a suak, huai a hon positive. Huai a tung a hong kisuan thou ua. A huchih chiangin a kei kha patau. Doctor Thanglawmlal khong phone message ka ut teng gen, hichi kha chi ahi ka chih leh amah hon va etsak a. A stable a, home quarantine ahih kei leh quarantine center mun tuamtuam a khat peuhpeuh a om thei di, a stable a, gim lak a om dah het hon chi a chi. Huai a om thei nawn ling Siphai quarantine center ka tel ua, huai mun a hong om a ka u Kim toh. Huchi a hong om kha date 6 a ki admit kha, 7 a Lingsiphai a ka pai ua chih leh. 8, 9 vel in kha a khuh hong kipan a. a hu hong kipan, steroid hon pan uh, huai steroid hon pan uh, huai a COVID a, a fibrosis om kha ngeingei leh kha danger mahmah. Zunkhum a neih toh ka pa kha. Huai steroid hon hih chiang ua zunkhum sang, a zunkhum kha niam thei zok lou, a khosik la dai thei ngei lou a chih chiang a. Remdesivir hon kap zom uh, huai hon kap chiang ua haksa sa deuhdeuh, an leng hon ne thei lou. Huai huchia hong om kha, zan hal a pat kha, oxygen kha hong normal zou ngei ta lou. Huchia zan a, dak 5 leh kim, dak 6 leh kim vel. Yo, kei ka lut a, PPE kit silh a ka lut a kha na bei khin ta na hi. Dak 7 in ma deuh lou vel ahi di, huai teng ahi di, ki tuam ta. Ka pa tungtang tamlou ka hon gen di, ka hon gen di dia mah. Hun kinoh nai kin maw. Hi ka pa hi ka neu a pat ua colony a om ka hi ua, kei colony a piang ka hi a ka nau toh. Saptuam Pathian na gam nasepna lunglut te. Bang hiam ahih chiang. Tai pawt pah kikol kong kai tou in chin. Saptuam nasepna ni leh tai ki pawt pah te hi a. Khatvei ka theih i gige khat. Nidang in ka neu lai mah. Manipur field hong kipat tung lai in ka inn ua Manipur Christian masa te loi. Inn a tampi pi hong giak zel ua. Mak hi ka sa thei mahmah, ka pa hi a lunglut petmah. Huai lamdang leng ka sa zizen a. Saptuam vai ahih chiang chu a khe man gige diang kha gige. Khatvei leng Lianding Guite in naupang a di, di sa album a hon bawl bang. Kau Lian in khatvei hon kha ka huai. Bang ka etsak leh lunglut lou mahmah. Colony a tuailai naupang te a di min kim di override khe zizen a khat khat in a hawm khia. Huai chiang ka pa hi pastor te, saptuam nasemte a ngaina petmah. Colony a thugen a hong pai om nak leh an a nekpih a. An ni a sam khial ngei kei a. Huaiziak chiang ka pa ni hon thuhilh hoih thei mah. Table manner tan hon hilh ahi a ka pa ni. A zoh phai a om den ka hi ua, ka tanaute uh ka ngainat louh khak di a lau thei petmah ka pa ni. Hon zinpih, hon zinpih a Christmas leh hiai lam ngen a hon zatpih a. Na pa Kapte, na pa Mangte, na pa Paute, na ngaihtat du, na pi leh na pute, na nite, a chi a. Kau nau vung bang amah chauh ahi a, na ngaihnat du ahi, Sawmi leh amah chauh ahi a. Hon chi zel a ka pa ni. A tate, a tute a it thei petmah. Tuni'n ahi, saptuam a leh. Tu khatvei leh ka pa ka hiai i om tou nung kha pension a la, upa pension pa takna lai a sang a pa committee a na tel chiang leh na va gen gen khol kei di om in. Pension ta hon chi di hi khong ka chi zel a. Hileh ka pa hi a lunglut petmah saptuam a. Saptuam mipi Pathian la sak bang a kisak nak leh a hi, a khut, a hi a zan pah mai a ka pa hi. Thupi hi ka sa petmah. Ka pa'n hi a tate hilh lou khat leng nei kei a, taktak in a om di dan, tat di dan, singpi hawm leh hiai hih di, hiai koih di, an i nek chiang a si keu hiai hih chi kha chi. Gen lou khat leng nei kei a, hiai taktak ahihleh kou a tate'n hi ka chin kei ua. A hon gen tuk in om hileh bangchi tuk in ka hoih di ua chih bang ka ngaihtuah hileh, hon gen tuk a kou omlou ka hi ua. Manner mi hong hoh leh chibai ana hawm di, hong tu ua, tui piak di chih huai bang leh ka ching thei kei mahmah, kei bang ka lin thei petmah. Ka pa'n hi nurse hon zilhsak sak a hileh amah kem kha thei di ka om kha thei ngei mahmah kei, huai leh poi ka sa petmah. A gal a doctor te ana kan kan poi ka sa. Theisiam leh haksa ka sa a. Ka u'n a pasal hon sun a tu March, February. A zoh ka nau, May in ka hon sun a, ka hon sun a tun a ka pa. Na hon thumpihna uh ka poimoh petmah uhi, hiai teng ka hon gen hi. Tuni'n ka pa gal leh a kuan na bek a khual leh tual hileh, innsung tang a tang lou di haksa taka inn khong khong a omte, na vek un i Toupa Jesu Khrist min kon chibai hi. Tuni'n ahi ka pa hi. Date 9, date 9 tu. Date 6 ni damdawi in a ka lut ua. Damdawi in a ka lut un kha, amah hi, a dinmun hi stable thou chia ding siphai khawng ka va om ua. Tuni'n aman ahi, van gam zotna lampi ding hi ana haksa ngei e maw khawng a chi chia. A lungsim in hi, a lungsim hi sih leh kiman a, hin leh a ut a, Hauboi te nu ta hong sak tou di, dan khawng bangtan hiam ding mu tou ka ut e sia hi leh. Khat lam a ngaihtuah chiang in la, van gam. Huai lam a tawldam ta di leitung khiak la na leh nei kiman toh, dam zek un lai toh, la a lungsim ki kiman in a om a ka pa hi. A tungin chu a hal sim mahmah. I leh damdawi khawng i hon zat, ka hon zat ua kipat in hi. A zun kum hong sang lua mahmah in chin huai hong. Hong sang lua in, Lingsiphai a kipat a, damdawi in pi a hon sawl kik ua huchiin huai a kipat in chu hong chau hiai hiai a, chau hiai hiai a. Hoih i chih chiang in a chisa in a pha gige a, hoih i chih chiang in a hong hoih kei suk zel a, a chi hong sat chia chu nak haksa hon sa, oxygen bang ni khat in bawm, a liante li khawng ka zang be ua. Khat ka zat chauh khat ready sa in hon koihsak mai ua ka chi a. Amau leh hong bang khat sak lou kei ban. Oxygen khawng ka va hih siam gawp a. Tuni'n ahi, ka pa'n hi. Dam leh a ut a, tu a tate khawng in message khawng hon khak chiang ban ka sim khiak sak a, khen chiang ban in a. Kap theilou pipi ban in a mittui khawng hong luang a. Hilele a khen chia mi min a chi sek a, mi min kiang lam a pai khawng. Pathian kiang a, Pathian van gam zotna lampi chituk a haksa na hi maw chi a. Ka pa'n ahi, ni khat, zan hal nitak in tui vot hi a duh mahmah, oxygen hat tak kipia hi ziakin tui vot duh lou tel zaw hi dia dangtak theilou mahmah tongchik sung. Tui leh tam leh dawn zou kei a, dawn zek minute second 10. Oxygen i lak khiak chiang leh gim hi mai. Huai kha tui hon pia ua chi, tui a vang gim a, tui kipia, tui vot ka duh lou. A dam di leh ka hi tuan kei na, a dam di leh ka hi nawn tuan kei a, tui vot hon pe mai ua chi a. Leh kou leh, pe ut leh ung leh ka piak duh leh omlou zan dak 2 lak khawng hita hi chiang in a. A chi a sa, a sa, sa, sa mai. Chisa, a chisa in omlou hun neilou chih di inte. Huai tui vot puan bang tampi in a puan i coat khawng in a i chih a ka silh sak ua huchi khawng in a om a. A chi hong sat hong kipat di chiang bang in nak haksa hon sa a, a saturation bang. Hoih a hoih lai khawng, thakhat a 60 chih khawng hong tung. Huai kha i chia la a chisa hong bang khat, a chisa hong bei hiai hiai chiang a la hong hoih hiai hiai zel a. Makin a mak a ka pa omdan. Thakhat a, bangchi chi dia, a tung ka damdawi in ka lut tung bang ua. La ha, ta ha, thi lele ol ol a hi chia, damdawi in om sung a hi chia. Hong om mawk. Mak hi ka sa chih dia, gen di dan leh ka thei kei a. Tuni'n ka gen ut la ta mai leh ka gen di dan leh ka thei kei a. Non awlmoh thei ua, damdawi in hong a, nong pha siausiau sek ua. Amah mai leh, hiaite hong pha hong ka chih chiang ki in a kipak thei a. Pa hiaite'n kon na thum sak ua chi ka chih chiang bang. In ki in a kipak a, a kipak a, mittui khawng a luang sek a. Tuni'n ahi ka pa'n hi. Ka nomlouhna san tung ahi. Kei mahmah, kei diak diak chih di. Teng leng hi, ka gen zou lou in a chih a, on zou ta ua. Genna hun dang, khat veivei bang leh, insung khawng a leh hong om nawn leng i gingta sim a. Hiai kipahna lam khawng hong om chiang e leh, kei leh hiai hun sawm mai leng om din leng gingta i gen kim lou omte leh awl awl in a, gen tou thak leh hang di huai sa. Tuna, khamuanna thugen leh sivuina Pastor Sawnmung Guite local pastor chia hi a. Khamuanna thugen zoh a, Upa Pa Luang a hong tun nai kei leh, hichiin, tawldam in i ngak khoh ding a. A hong tun hun hun in a, Pastor pa'n a, sivuina a hon nei ngal ding a. A thugen lai a, hong tung phut, hanlam leh man phut, chih dan khat khong hong om zenzen leh leng, aman hiai sivuina hi hon zang zom ngal ding ahi chih hi i theisak hi henla. Tuna khamuanna thugenna Pastor Pathian vualzawlna tangin i lak ua a message hon gen leh chihna hun i pia hi. Ngai deuhdeuh a pau ka hon sawm dia. Tuni program i zat hi zang nai kei mahmah leng uthuai ka sa, kei mimal tak in leng. May ni 2 in a, hiai innkuan sung a, mi min in a sihna tuak in a, ni 6 in a i vui khia. Zan in a, dak 6 leh chin a, innsung a pa pen Pa Thang in a, a leitung khualzinna zou in a, tu hun in a, hiai mun mah program i zang zel a. Mihing lam a hithei siam haksa sa mahmah. Sia tak te leng haksa ka sa a. Amah toh nakpi tak in a, khalam nasemna kithuahna, a suk a tou a kizui in a, inn bang a leng hon ngaihna tam vei tak pha in a huchiin a, i Pearson a kam nung i hun kum 2 hoih tak Pathian gam nasemna aman ministerial secretary pua in a, ken chairman hihna lai in a huchiin a Pathian gam nasemna kal ka suan ua. A damlou lengte leng ka za a. Huchi lai in a ka lungsim a mi hi, neu khat chik innsung mite bang leng kimaingal dek pan, hou bang leng kihoupih ngam dek pan i chih leh hiai tan hong tung zel a. Kihoupih ding bang leng hi haksa ka sa. Hi khosung a sihnate na vaihawm in a, innkuan kep lai, poimoh taktak kep hun lai takte bang pate nusia in a, zite na tate leh pasalte nusia in a, huchiin a i hinna hon sukha in a, thatakhuai gunggung khop in a i om a, tuni leng hiai innkuan sung a tua bang hong tung ta mai a, zel in a. Ahihhang in a, tua bang i tun lai in a, mihing lam a hi theisiam huai hetlou ahih lai in a, Pathian hi a hoih a, tuni a. A dam laite'n a, khat leh khat kihanthawn thei ding. Pathian hoihna i tante leh, pa in a a nasepte, khalam hitaleh, salam hitaleh, tua bang gen khawm thei ding a hun pha i tan khawm hi. Pathian hon pina hi, hampha hi, chih phawk in a, hiai tan a hon pitu leh hon makaitu Pathian thupina ka pia hi. Den a i gen mah bang in a, Pa Thang toh ka hun zatna nung pen uh hi, July ni 1 ahi a. Nitak in a, kei leng ka va leng la a, neu del ka chih mah bang in a. Inn phak ding leng, mihing lam a hi, ni thuai vungvung. Zite hitaleh tate, ahihkeileh kuakua hi, muh ding bang leng hi, mihing lam a hi, ngam huai hetlou himahleh ka va lut a. Huchiin a nu Chingtau mah toh houlim houlim in a. Hun paisate gen in a, ahihkeileh, kimawl vai khong hen in a, huchiin a dak 9 tan hun ka va zang kha. Huai kha ka hun zat tawp pen ahi mai a. Mihing lam a hi, kei leng ka sun mahmah mai a. Koi ka sa a hi thei la ka nei kei a. Himahleh tuni a hi, a kha pen tawldam ta a. A kha pen a neitupa lam a kei hon tawldam sak ahih ziakin a. Thupi sa, Pathian min a thaktak in a ka phat ahi. Laisiangthou mun nih ka hon sim ding a, huchiin a saulou Pathian thu gen leng uthuai sa hi. Philippite bung 1-na tang 21-na leh 22-na ka hon sim di. Kei dingin zaw hin Khrist ahi a, sih leng punna hi. Himahleh sa hing ka tan ding hitaleh, kei din sepgim gah tampi suahna ding ahi. Kei dingin zaw hin Khrist ahi a, sih leng punna hi. Mun khat ka hon sim lai di. Timothy khang nihna bung 4, tang 6, tang 7-na, tang 8-na tan ka hon sim di. Kei zaw tui leng lui khiakin kam lellel a, ka pawt hun a tung ta hi. Douna hoih ka dou khin ta a, kitaitehna ka tai khin ta, ginna ka len kipaisuak ta hi. Tuna zaw, diktatna lallukhu kei a dingin koih nam ta, Toupa vaihawmpa diktatin. Huai ni chiangin kei hon pe ding, kei kiang kia hilou in a, kilakna it peuhmahte kiangah a pe sam ding hi. A thu a neitupa ni tan chiat a hon vualzawl sak leh chi ahi. Den a ka hon gen mah bangin a, Pa Thang toh hi khalam nasepna kum 2 bang kithuah in a, biakna lam ah a bik takin a, nakpi takin a pangkhawm in a pan ka la ua, hithei bangbang in a thumna toh kal ka suan ua. Amah mimal a ken ka phak louhna a hinna khua hi tamtak a om a. Den a i zaksa mah bangin a mi hanthawn dan a siam a, mi pahtak dan a siam a. Huai ban ah hi amah hi mi kipak mi ahi a. Ama hinkhua mahmah leng mi toh kituak hiam, ahihkeileh saptuam vai, biakin vai ta leh nui gige a hinkhua zang ahi a. Tua banah, mi smart mahmah hi a. Kei bang in ka phak louhna tampi om a. Kei ahihleh ka kam leng a siam kei a, mi pahtak dan leng ka siam kei a, himahleh ka sep khawm lai un amah hi theilou kal in a program tangte hiam, kua hiamte kha ana hanthawn man in a chibai bang ana hau a, kei sang in a. Huaiziakin a ka phak louhna tampi om a. Tua bang ahih ziakin a ken hi sun pen mah i poisa khol mahmah ka hi, innsung mite thuak bang a thuakpih ka hi chih leng hi, mimal tak a ka hon gen thakthak hi leh. Hiai Laisiangthou simna i et leh hi, Paul in a, a kampau thupi tak hiai hon taklang khia. Tang 12-na khong i et leh hi, ka hinkhua ka tup pen hi Jesu Khrist. Kei tungtawn a midangte'n a thupi tak a pahtawi ding uh ka tup pen ahi, Paul in a chi a. Tuni'n a Pa Thang hinkhua toh ka buk kak chiang in a, zan nitak in a i mu theilou khop in a, ka hinkhua, ahihkeileh ama hinkhua ka sui, ka sui a. Ama tup pen leh ama hilou a, saptuamte'n a, ama tungtawn a nakpi tak a Pathian phat di chih khong a tup pen ahi a. I khosung a la siamte'n a, a siamna zahzah ua Pathian phat khiak ding, huai ding a platform bawlsak di chih a tup pen ahi a. Huchiin a ka pangkhawm, ka pangkhawm ua. Huai dungzui a tuni a, hiai a Paul lungsim, Paul kampau khong ka ngaihtuah, ka ngaihtuah chiang in a, Pa Thang kampau toh kibang ne, ama lungsim toh kibang ne, chih ngaihtuahna tampi a hon langsak a. Huai tan ahihkeileh a ban i et suk leh hi, i deihna mun tak, tang 21 a hichi'n hon gen a, kei dingin zaw hin Khrist ahi a, sih leng punna hi. Denin a i za a, innkuan sung ahih chiangin a, kephul lai mahmah mah dingin a, dam lai, kum bangzah hiam dam lai, innkuan sung a poimohna thei a. Huai kia leng lou in a, a thuak gimna ahih chiangin a, tawldam a, a sepna gah lak hi a tup e, huai a lunggulh zel a. Paul in a gen mah bangin a, thil nih kal te hong ka hi, a chi mah bangin a dinmun hi haksa takin om ahi. Paul in a bangziak a kei dingin zaw hin Khrist ahi a, chi ahi diu, i chih chiangin ahi. Amah dam lai in a Pathian gam nasepna kihel leh, mite'n amah tungtawn a nakpi tak a tanchin hoih za a, tamtakte'n a Pathian vualzawlna tang a, Pathian thupina pe thei dingin a, huai a lunggulh a. Huai hi a tup leh ngim lian pen ahi. Ngaihtuah leh tulai in a, Paul in a, a hinsan hi sut thakthak leng uthuai ka sa kei leng tel in a, sum leh pai vai ahi a chi kei a, ahihkeileh dinmun leh hihna hiam a chi kei a, kipahna di hiam, keimah hamphatna di hiam a chi kei a, a tup pen chu kei dingin zaw hin Khrist ahi, Khrist a ding a hing ka hi a chi a. Ka ngaihtuahna hon sukha mahmah mai a, tulai in a. I hinsan pen bang ahi diam tulai khovel a gingtute chih khong hi. Kei leng tel in a, kisut thakthak, kisut thakthak. Ahihkeileh ki-et thakthak tulai hun haksa tak ahi poimohna mai zen leh chih khong hon musak a. A tute a mu tem tou lai leh chih khong hi lungsim mahmah, himahleh Pathian vaihawm mai tan a hong tung mai dia, i phun thei kei a. Tuni'n a, i tan bangbang hi Pathian vaihawm, Pathian lemgel ahi a. Hiai tan dam di chih hi Pathian sehkhol sa leh hinteh. Nupa hinkhua hi kum 47 a zang ua. A nuam haksa leng tampi phum teh, kipahna leng tampi phum teh. Lehlam a i ngaihtuah chiang a kum 47 vingveng Pathian in a nupa hinkhua zang a ta, tu tan mel maw sagih chih chiang a, mihing lam ahi. En huai leng ka sa a, lungkim ding hi leng a koih mai a. Khangthakte bangin a, kum bangzah nupa hinkhua i zang dia. I leitung khualzinna kum bangzah i zang dia chih leng saupi gen ban kei. Kum 73 tan Pathian in a hinna kemsak ahih ziakin a tuni a, huai kei dingin zaw hin Khrist ahi, Khrist a ding a hing tou lai leh deih lai in a, Pathian in a hon langsak ta mai a, i phun thei kei a. Pathian vaihawm ahih ziakin a, a kuakua i ngaihtuahna uh tawl man leh Toupa min phatin a tuni'n a, ama sepsate, ama hinkhua pumlumte, i tante tungtawn in a, Pathian thupina pen a, Pathian hoihna mu dingin a, kilamen thakin a, kalsuan thak leng uthuai ka sa. A hinna khong Khrist a hinna dungzui in a thupi ka sa a. Saptuam a it a, innkuan sung a it a. A hong pension in a bang a chi a, chih leh quarter a hong vak lut a, na poimoh bang hiam chih hong dak, hong dak a. Innkuan na tam un a poimoh pen washing machine ahi chia, washing machine thak hon koih lut a. Ka zang phatuam mahmah mai ua. Huchiin a van poimoh, mimal a poimoh di sil leh tel leh bangziam hon pia in a. Amah kia zalam ni tak ka lai un a ka gen a kei a. Kei tak bang hon pia, huchi huan a ken ka zang phatuam mahmah mai a. Ka poimoh dia thei a, a hun hi ta. Kam kia lou in a thu in a, itna taktak. Jesu Khrist a itna tungtawn in a, saptuamte hi ta, semtute hi ta, mimal malte hi ta, thupi ka sa, tuni'n a, i dam lai in a, a leitung khualzinna bei nailou in a, Khrist itna kopi in a, bangtan in a mun zang khawm lai leng uthuai sa mahmah mai a, himahleh tuni'n a hi, ei hihtheihna khin a, Pathian in a, a kha pen tawldamsak ta, a taksa tawldamsak ta, i ziakin a Toupa min i phat zaw ahi. Himahleh, a ban ah leh hi, sih leng punna ahi, a chi a, sih leng punna ahi. Ngaihtuah leh. Hiai mun kia kei a, tribal colony ahi a. Mission a lunglut ahi a, saptuam a lunglut ahi a. A hihtheih bangbang a saptuam kem a kalsuan a. Innkuan sung a, zi leh tate kem man lou zen khop a saptuam a lunglut. Tua ban ah, mite'n bangteng gen leh leh, khalam nasem nai leh kiman a innkuan leng, khen chiang a awlmoh masa lou zen a kalsuanna hi tuni'n ahi. Khalam a punna thupi tak ana tanna, nuai ka sa a. Hiai mun a leng ahi a, kum 2 sung hi kou, den a ka chih mah bangin a, ka na sem khawm ua. Khen chiang in a kei amah sang a ka thou gik zaw deuh ka chun bang om a. Program vai bang a mi a na mu man, kua hiamte kia na gen man in chin a, a remind nite bang kei sa fel zaw in a, phone tungtawn hilou chan a taksa mahmah na kalsuan a. Huaiziakin a huai a sepna tengteng hi, mihing nget dan a, salam a manna, a sak lai in a, khalam a punna thupi tak ahi dan a na theihna, huai dia kalsuan a nei ta e chih, ngaihtuahna hong lian mahmah. A sep bangbang, a kalsuanna bangbang a tuni a hi, Pathian in a din ta a. Huai tawldamna, khalam tawldamna, salam tawldamna, pia ziakin a, lungkimhuai ka sa. Himahleh damlaite adingin bel. Nam a amah innkuan sung a tukum a, kha khat kha nih khawng pai tin, pai minmen pan a. Tapa su nang a, pa su nawn nang a, chih hi ngaihtuahna suk a mahmah mai a. Tukum sung in a ngaihtuah leh hi, saptuam vai bang a leh. January a kipan in a upa ordain li bang ka kisun ta a. Ngaihtuahna hon suk a mahmah hi a. Khen chiang in a khalam a leng thawm a huai mahmah. Salam a leng thawm a huai mahmah. Tua dan i bat tou mawk in a bang i chi dia chih hi ngaihtuahna om a. Ahihhangin a Pathian in a i ma hon pi zel a, tuni chiang in a saptuamte bang leng damna hon pia in a, i khotang bang leng damna hon pe tou zel a, huchiin a i kem a. Bangteng hileh tuni'n a, a kua kung a, saptuamte leng i patau a, mimalte leng i patau a, innsung mite leng i patau a, patau chiat a. A kuamah tawldam thei omlou hi. Himahleh huchi lai in a, huai i patauna pen hiam, i lungman, i lungkham hangmannate pen hiam. Khalam salam a Pathian ngaihna, vualzawlna hong hi mahmah leh chi dia, tua hi Pathian lam a i kihanthawnna leh i kinemna hi. Timothy khang nihna bung 4-na, Paul in a, douna hoih ka dou khin ta, kitaitehna ka tai khin ta, ginna ka len kipaisuak ta hi, a chi a. Tuni'n a Pa Thang in khuai chu chiang a den a gen sa mah bangin a. Innkuan sung vai bang a leh sinsakna tate, thil bangkim a sinsak khin ta a. Government vai bang a leh sep di, sepna toh kisai bang a leh pension ta, retire ta a. Saptuam a upa ordain bang leng patauhna lai sang ta ahih ziakin a. Mihing lam a i ta chu, a sep ding teng sem khin ta, Pathian in tawldamsak ta mai mah di aw chih hi lungsim a hong lian mahmah mai a. Sinsakna piak ding bangbang sinsak khin ta a. Saptuam kep ding bangbang kem khin ta a. Government a te leng a sepna leh a mohpuaknate hi patauhuai sa, patauhna lai khawl dei ta i chih tanpha pia, i chih chiang a hi lungkimhuaina e. Ei khong tua tan i tung diam a damlaite chih hi lungsim a hon khoih mahmah mai a. Bangteng hileh tuni'n a, douna hoih dou khin ta, salam thil, khalam thil a thil bangkim sem khin ta a. Kitaitehna, salam kitaitehna, khalam kitaitehna leng tai khin ta a. A ginna pen a sih dong a leng kipaisuak ta, tua zong a, a hinna a nau tawp tan a, lungnuam leh tawldam tak a. Zi leh tate kiang a kei ana pai masa ning e chi thei ta dong a. Ginna thupi nei chi chiang a, en huai ka sa mahmah mai a. Huaiziakin a zi leh tate a di lungkimhuai ka sa, sanggamte a di lungkimhuai ka sa. Huaiziakin a hiai zahta pa ginna kibulphuh leh saptuam a lunglut leh innkuan a lunglut i neih khak hi manpha lua hi, hampha hi. Chih hi phawk kawm in a, aman hi a sep ding bangbang sem khin ta ziakin a diktatna lallukhu a sep thaman. Hiai leitung a genthei kisak hun om ding a, mite pahtak a tan la hun leng om ding a, ahihkeileh mite'n a mohsak hun a genkol hun leng om thamtham ding a, himahleh tuni'n a diktatna lallukhu se theilou, tul theilou, chi a i gengen, Toupa vaihawm pa diktakin a pe ta ahih ziakin a Toupa min ka phat ahi. Tuni'n a paikhawmte'n a sut thakin a i hinkhua ama tungtawn in a vel thakin a kei leng tel in a, tuni'n a i leitung khualzinna bei hita leh, i khalam tuni'n a lungsim nuam leh tawldam takin a i zi leh tate, sanggamte, tana bainate i kha thei diam? Ahihkeileh zi leh tate kiang a ken a pai masa ning ei, chi'n a kam a nemte suak kha thei diam chih khong ka ngaihtuahna hun suk a mahmah mai a. Huaiziakin a tuni'n a, salam thil ahih chiangin a i mittui a dai a, himahleh khalam thil ahi lungmuanhuai, tha hon pe mahmah, ngaihtuahna hun suk a hi kawmkawm in a, tate leh innsung mite a dingin a hi i pa ginna a kibulphuhna, huai ginna petu pa ding a muanhuainate sut thak leh hi, huai in a i mittuite a hon nulhul ding a, i khalam thil ah kipahna lungkimna hon tun ding a, huchia hi hiai innkuan sung taisan hetlou Pathian in a khalam salam a vualzawl dia lamen hi. Ei sepsa, ahihkeileh ei nasep ziakin a i koih kei a, himahleh I pa i tak, i sanggam i tak, i tu i tak hi i lung i thei ding in a, i mai heutute tungtawn in a, huaisai lou a kipahhuai sa, a masa in Pathian kiang kipahthu gen ahi. Laisiangthou mun khat ka hon sim di. Chitaktakin, chitaktakin kon hilh ahi. Kuapeuh ka thu za hon sawlpa gingta in tangtawn hinna nei. Siamlou in om kei a, sihna akipan a pawt a, hinna a lut ta hi. Chitaktakin, chitaktakin kon hilh ahi. A hun a tung dek ta, tuin leng a tung lellel ta. Huai hun chiangin misite'n Pathian Tapa uh a za ding ua, a za peuhmah hing ding uh. Pa in amah hinna a neih bangin Tapa in leng amah hinna a nei dingin a pe ta hi. Mihing Tapa ahih ziakin a kiangah thukhenna leh thuneihna pia hi. Hiai namdang sa kei un, a hun a tung ta. Huai hun chiangin hahna om tengtengin a aw za ding ua, a hong pawt vek ding ua. Thingnoi hihte hinna takin a thou nawn ding ua, thil gilou hihte siamlou takin a thou nawn ding uhi. A thu a neitupa'n tan chiat a hon vualzawl sa ni chi ahi. I Laisiangthou in a gen mah bangin a, tanchin hoih za a, ginna tungtawn a sangte a tangtawn hinna nei ahi, a chi a. Huai gingtute hamphatna tuni'n a, i upa pa, i pa, ahihkeileh i sanggam, i tu in a, hiai khovel a dam sung in a, a poimoh penpen ginna tungtawn a Jesu Khrist ana sang kha in a, huai a ding a hinna pumlumte zang gai in a, tuni'n a leitung khualzinna zou ta a. Tuni'n a kha pen tawldam ta, taksa pen leh phum ding a. Himahleh ni khat ni chiang in a, huai sihna akipan a vualzoutu pa, bangkim hitheitu pa'n a, a taksa leh a kha zom ding a, han khuang kipan a vualzou tak a thou nawn ding ahi chih lametna i zak in a Toupa min i phat ahi. Tua hi a damlaite'n i kilametna hi a, han khuk tanna lametna nei hilou in a, han khuk khenna lametna neite hi. Tua hi lungsim a nei kawm in a, ni khat ni chiang in a i pai ding a. Amah i ngaihna thute, ana sepoihte, ahihkeileh itna thute gen ding a, tua hi, Pathian in a hun pha, ni khat ni chiang hon bawlsak ding a, a pai masate, amah i ta leh mi min i ta leh tuni'n a i ngai a, himahleh tuni'n amaute, a taksa uh leh a kha tawldam ta i ziak in a, a neitu pa'n a kiang a tawldamsak ta hi. Huai ziak in a i kilametna, huai kia i ziak in a, tua hi lungsim a nei kawm in a, ana sep bangbang, thil hoihte hinna tang a thou nawn ding a, a chih mah bang in a, ni khat ni chiang a, ana sep bangbang, Pathian in a piak, a taksa leh a kha thou nawn a, eite sang a thou masa zaw ling i maithei, tua hi kilametna hi, chih, i Laisiangthou simna tungtawn a, saulou ka hon gen hileh, a thu a neitu pa ni tan chia tan vualzou sa leh chia hi. Upa T. Kamkhanthang, na leitung khualzinna zou a, kum 73 vingveng. Innkuan kem a, saptuam kem leh enkol a, na khualzinna na zohna nung a tuni'n a, saptuamte'n a ka hon ngai ua, ka hon sun mahmah ua. Innsung mite leh tanau lainate leh ka hon sun ua hi, chih sun thu taktak in a ka hon puang ua hi. Laisiangthou in a gen mah bang in a, lia siam, lia king nawn ding chih dungzui in a tuni'n a, i Toupa Jesu Khrist a hong pai nawn chiang a, amah toh na kituahna mun ding a, hiai han mun ahi. Tuni'n a saptuam in mohpuakna hon piak dungzui in a, it tak in a, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh min in a ka hon vui ahi. Amen. Pathian mai kun di. Van Pathian, hinna leh sihna tung a thuneitu pa'n, na mi siangthoute hi khat khat in a Toupa na hon la a. Tua hi nangmah deihdan ahihna tuni'n a, hiai program ka zatna tung a, dah luat ziak a gen khelh a ka na val gen kha ka om leh Toupa nangman hon ngaidam inla. Ka gen dik sunte uh na Laisiangthou thute hi ta leh, ahihkeileh inntek lam hi ta leh, bangbang gente uh Toupa nang ka tan chiat uh vual hon zawlsak a. Nang kia in thupina tang in, chi'n nang thupina ka hon pia uh ahi. Tuni Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh makaihna huai tak, tuni a sisun a paikhawmte leh innsung mite lak ah hi pul leh hi khan in om den ta hen. Amen. Van mun thupi, hehpihna gam, mi siangthoute in ahi. Amau kiangah na ten theihna, leitung vante nusia in, leitung mite a bei chiangin, den chiangin in nuam sungah, mi siangthoute tenna gam ah, van in ah i teng ding. Tangtawn in nuam thupi tak ah, khiak chiang uh, a kiam uh innkuan kim zong. It teng ngai teng khantawn mun a, kim ni chi a om ding hiam? Leitung mite a bei chiangin, den siangin in nuam sung a, mi siangthoute tenna gam ah, van in a i teng ding. Ka zinna gam kiu leh haksa, it leh ngai ka ten nuam ka pai zel. Lau va ka ma kai pai ziakin, gim leh tawl a ka om hon phal lou. Sihna tung a vualzawlna kia, Kha Siangthou in tung van khopi hon ngak a sa. Toupa khovel ka gam hilou hi, tul ngeilou dia na bawl ka khopi. Sun ni ngailou belamnou na vak a, taksate nunlou tawplouhna mun. Sihna tung a vualzawlna kia, Kha Siangthou in tung van khopi hon ngak la sa. Taksa zinna khin a tawldamte, tangtuan zailan belamnou awi uh. Ken zong chik chiangin ka khin sam ding hiam, a sawt ding a tom ding hon hilh lou. Sihna tung a vualzawlna kia, Kha Siangthou in tung van khopi hon ngak la sa. Ka zinna gam kiu leh haksa, it leh ngai ka khen nuam ka pai zel.